May event si mga pulis digdi sa Plaza Sudma fun bike. Ayan, nagbirosikleta. Amay-amay Kaya ang karahayan talaga mga panggap ng mga madaling araw, amay-amay, dahil paputok ang saldang masiramon magburo bisikleta. Pagguruga anot pag-araw kayan. Garo ka man sa ng bagong karigos, fresh na fresh. Ha? Kaya yung pinaka-the best na oras din pag-exercise, pag-jogging-jogging, pag-walking, pagburo bisikleta, madaling araw talaga, promise. Pero kung dahil ka napapagmatang amay, dahil ka na po magsinanta. Mapagal magbuhat amay-amay, lalo kung maliputo ng panahon, makahugat. Ayan, salamat. And also, ayan, dyan daw sa may Alinarte Store, sa may market, nakaantabay daw. Happy listening po sa Alinarte Store. Diyan sa market sa digdi sa siyudad ni Naga. Salamat po. Happy listening. And siya nga pala mga istoryahan ko po kamo. Pero may istorya. Kang nakalipas kaya mga aldaw mga pangga, nasuya ako duman sa muya, tamalamukon. Grabe ang kunyan. Lalo baga pag nakahigda ka, kung so arin nakahigda ka na ang mga lamok sa kaman ma-eksena, mahinghing yan sa talinga mo, baga naghihinghing baga yan. Pwedeng pabulong. Makulog pati yan sa talinga, ang mga lamok. Sarong beses baga pangga, nasuya ako kan mga lamok duman sa muya. Di, syempre, normal. Kung mayo ka man moskitero, kung mayo ka man kulambo, normal na masulo ka nin kunyan. Masulo ka nin katol. Di nagsulo ako mga pangga nin katol sarong beses duman sa muya. Tamalamukon baya. Nganya ko, nakapera na kamo sa kuya mga lamok kamo, ha? Makabalos-balos lamang niya ako sa endo. Suluan ko yan mga pangga nin katol. Inipalan, ang mga lamok palan, kung mga sa science, bako kitang eksperto sa pag-abot sa science, pero nag-evolve man palan sinda mga pangga, ang mga lamok, kumbaga may evolution man, kasi napatunayan ko yan, tas sarong beses ka ito, so sinuluan ko ang mga panggang lamok, sinuluan kong katol, so sinuluan ko mga panggang katol, sarong beses, di pigla ko sa gilid, may stand, nawara. Promise, nawara talaga. Masabi naman ka, maharambugal na naman nga DJ Magisig, tama na nga. Nawara talaga, sukatol, mga pangga na sinuluan ko niya, ako napasendo to ay. Di ako tamang suspecha, nagduda ako niya ako, kunyang kayo dahi. May ginibog na may kababalaghang gayo na nangyayari digdi. Nawara talaga dakula pa si katol na sinuluan ko dahil pangani 2 oras. Alang naman na mapuspos na to. So haloy, mag-aga bagayan bago maubos ang katol. Tapos pangadawang beses, kumbaga, tinisting ko na, niya ako, testing ko daw. Nagsulo ulit ako mga pangganin katol, ngunyan, so katol, ginakudan ko. Tanya ako, baka, anduda ko talaga. Baka kinukuha ka ng mga lamok so katol na sinusuluan ko. Iyo talaga yung duda ko eh. Nai-imagine ko mga lamok pigbuburulig-buligan hindi sukatol piga-aral sa piga-apon. Kaya naisip ko, daw kung magsulo ulit ako. Tapos ngunyan, sukatol, gagakudang ko, straw. Ginakudang ko, di iyo. Dumang ko na patunayan na ang mga lamok pala nag-evolve, matalino na. Ha? Kang ginakudang ko sukatol mga pangga, nahiling ko, yung gayong nadung awang kung gayo sa sirong kan kadre, mga paga, so mga lamok, may mga daradara ng gunting. Ha? May daradara ng gunting sa mga lamok, mga paga, nahiling ko pigugupit-gupit na sugakod. Kaya dumang ko napatunayan na ang mga lamok pala, pag naghahaloy pala, nag-i-evolve man sila, matalino na, akala ko talaga, nawara talaga si katulay. Kaya ngunyan, kada sulo ko ning katul mga panga, piggagakudang ko na, ito pala, may darang gunting ang mga lamok na. Nga kung makabalos-balos lamang sa mga lamok na niyo, nakapera na kamo sa kuya. Matalino na paling kamo, nag-i-evolve na, may dara ng gunting, promise. Kaya ingat kamo sa mga lamok ha, iwas sa mga malaria, sa dengue, virus. Make sure na ikunyan an sa endo mga harong, linigan para mayong mamuhay diyan ng mga kiti-kiti. Kanina pag nagsulo ka mong katol, mayong mag-alsakan sa endong mga katol. Mayong maggupit.
Arambugan. O ako na sa itong energy headlines 10-11 na umaga. Mga bareta na dapat nindong maaraman na dahil pwedeng sa aga pa, kundi ngunya na. Mula sa Energy News and Information Center, narito ang headlines ng mga maiinit na balitang inyong matutunghayan sa mga nangungunang pahayagan. Unang mapapakinggan sa Energy Headliners. Energy Headlines.